Ministru Defeza no Seguransa José Agostinho Xiquera Somocho apresia ho ezisténsia GMNTV no sujere atu aumenta liña kobertura hodi responde preokupasaun komunidade iha área komunikasaun. Senhor Ministro, boa noite. Boa noite. Apresiasaun no sujestaun ne'e Somocho hato'o bainhira vizita estúdiu GMNTV, ao mesmo tempo partisipa iha programa Grande Entrevista ne'ebé realiza iha Estúdiu 2, Bebora, Dili. Nia apresia tanba tuir nia haree katak, ho prezensa GMNTV ho nia fasilidade ne'ebé modernu, tuir evolusaun teknolojia, bele responde preokupasaun komunidade sira iha área informasaun. Ba GMN ne'e primeira vez. Ha'u liu bá liu mai haree, ha'u nunka tama. Maibé ohin ha'u tama haree vizita ida-ne'e, ou halo vizita giada ne'e, imi sira iha ne'e servisu iha ne'e. Ha'u haree buat barak ke ohin loron ne'e ita iha, portugés dehan patamar. Ita iha ona faze ida ne'ebé hanesan modernizasaun. Modernu i atualiza an tuir evolusaun teknolójiku. Ha'u mai iha ne'e la'ós atu gaba fali be GMN, maibé realidade maka ne'e, katak GMN ne'e hanesan nia tendénsia ka agora daudaun ne'e evoluidu. Servisu di'ak, hanesan halo ho teknolojia ida ne'ebé responde duni, ohin loron ne'e dehan be mundu teknolójiku. Vizita dahuluk iha GMN, Ministru Somocho akompaña husi Prezidente Konsellu Administrasaun GMN, Jorge Manuel de Araújo Serrano, inklui diretores no funsionáriu sira, haree diretamente fasilidade no ambiente servisu. Entretantu, oras ne'e daudaun, liña kobertura GMN to'o ona munisípiu 12, inklui rejiaun administrativa Oekusi Ambeno, no nasaun sira iha kontinente Ázia, Austrália, Europa, Áfrika, no Amérika, liuhusi live streaming. Maia Gusmão, Clementino Maia, GMN.